Apa, Bang? Lu udah makan? Belum, Bang. Kasian amat lo. Iya, dari pagi nih belum makan. Aduh, ini bagaimana ya, Bang? Wow, nih Bang udah capek begini nih. Lahan kita lama-lama habis. Iya, Bang, gimana itu, Bang? Cara ngejaganya gimana? Nah, itu dia. Gua pikir mah perut gua doang Sama, Bang. yang bisa dihabisin. Lahan gua juga digarap. Nah, itu dia, Bang. Gimana itu caranya, Bang? Lu udah makan? Belum. Yaudah, gua ambil makanan dulu dah. Lu dengerin ya baik-baik. Semua lahan yang ada di sini lu tanemin, terus hasilnya lu jual sama gua. Ngomong apaan barusan? Tanah-tanah gua di sini. Lahan-lahan gua. Hasil tani gua. Apa urusannya sama lu? Eh. Asal lu tahu ya, seluruh masyarakat di sini jual hasil panen itu semua ke gua. Ngapa lu jadi kagak mau? Urusan apa sama gua? Mau dijual kemana kek hasil tani gua? Urusan gua itu mah. Ngapa lu kecampur? Buset, masa Allah. Pada ngapain lu pada tua-tua? Woi! Woi, Woi, buset. Pada ngapa lu? Di sini. Ini, Bang. Kenapa? Hasil tani kita Hah? mau diborong sama dia dengan harga murah. Waduh, nggak bisa begitu, Tong. Nah, itu dia saya marah, Bang. Terus lu jadi pada berantem? Iya. Gimana ya negeri kita mau maju kalau lu putra-putra bangsa nggak bisa jaga diri? Gimana jaga tanah air kita? Lu kelahiran di sini, lu juga hidup ada di sini. Harusnya kalian lah yang mengembangin dari mulai tanahnya, pertaniannya, perkebunannya, seninya juga harus lu jaga. Lu pada bisa bela diri, pada nguasain diri nggak bisa. Tobat lu pada. Jadi begitu, Pak. Lah iyalah, lu juga jangan mau serakah, jangan sampai serakah. Tuh, dengerin. Kalau lu mau benar ya benar sekalian kita di sini. Kita maju, maju bareng sekalian. Kalau begitu baiklah, Pak. Saya bakal beli semua hasil panen yang ada di sini dengan harga tinggi dan saya jual menurut standar dari pemerintah. Begitu. Baru cocok. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Bang. Alhamdulillah, Pak. Kalau begitu kita setuju kan? Nah, iya, mahal. cocok alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalau begitu kan Nah, semuanya dari kita untuk Untuk kita. kita. Alhamdulillah.